las roham sombama debata Napon Jehovah nasun timbuli marite anakna Tuhan Yesus Kasih tutup amai-mai debata Tukso hasulatan olong meroa Tujuh larusa asidoroha diungkap modalan laut tubadua puji madebata alemanisia las roham somba madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon amen saingot ma ale Jehovah akka denggan ni basam dohot asi ni roham ay siyan narobi do akay asa unang marsurak-surak akka musuku midaahu ale debataku marhapo sa tuho doau say unang pailaau haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banwa gidyang para si roha na sumurong na madok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami ala dilehon ho anakmu na sasaday tuha matean humokop hami asa unang mago na porsea di ibana alay asa hangoluan na saliling-nililing na dinasida tata mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hatigoran di hami saysesa madosa nami sa luhut ala ni pelean na sundenggan na pinelehon na'y humokop hami say paeleng mapinggolmu tutangyang nami jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita. You
hamuma patik ni debata, ima nanienet sian patik parjolo sahat tupa sapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang doho na di banua tuangaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonong goarni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nauno marima ulah hamuna sa siulaunmu, alay yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burung, manang naposong lahi-lahi manang naposong boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinauno mari do di topa debata, langi doho tano doho laut doho nasai sina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari para denanai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu na torasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalaku, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidagkon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringo tu patik na sapului, odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, sululuho dosa niamana tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na suguro hadiahu, alai asido rohaku diaka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diahu, naso mangalaosi patiki, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede mahita. Dosa na godang do
Matopoti madosatta tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham di hami. Akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami to dimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapur siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na salileng ninileng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhatta marhitekor punguan parupuan HKBP Tamarunang. Maredde Mahita.
Tangihon hamuma hatani debata, turpuk ni epistel di minggu reminesereon, natar surat di Jeremia 31 ayat 31 sahatu 34, tajahama margati soring. Jeremia 31 ayat 31 sahatu 34. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba. Pukau kumabadan ne baru tu pinoparni si Israel, doho tu pinoparni si Juda. Ayodo pada si bahenokku tu pinoparni si Israel, dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida, jala suratonokku doi tu bagasan rohana sida, asa ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor punguan remaja na poso. mencintai segala yang telah terjadi, tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari di dalam hidupku ini
Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Kasih-Mu ya Tuhan tak pernah berhenti.
Marede Mahita. Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, nat mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya todi porbadia, andora soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni selatus, na mate tarpadya doibana di hao pinorsilang, na tua tuon banwa toru dung ditano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan nyalak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama do, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapuji matuhata, marhite ede pujian sian punguan lansia doh keluarga HKBP Tamarunang.
Tapuji matuhata marhitekor punguan ama HKBP Tamaruna.
Tabegema tikting di mingguta sadarion. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 1 Maret 2026, Sadar Romawi Namar Ragam, Sada, Gor ni Minggu ta Sadarion, Ima Minggu Reminisere, Saingot Maaka Denggan ni Basam, Pesalmen 25 ayat 6. Topik Minggu, Balgado Holong ni Rohan ni Debata di Portibion, kasih Allah besar akan dunia ini. 2. Pertanyaan wilayah 2. Di Patu Pahuriata do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 3 Maret 2026 masuk pukul 10 siang 30 wita di Jabuni keluarga CE Pangaribuan Inang IPP Borussia Nipar nama ringanan di perumahan Raihan Switi Home Blok B nomor 53 Marusu Maros Asaroma sudah ruas wilayah 2 para halado dot keluarga di pertanyaan ini. Tolu ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patu Pahuriata do ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Sabtu 7 Maret 2026 masuk pukul 10.00 wita maringanan di Jabuni Happy Rohana Borsi Manjuntak Dohot Mutiara Nauli Borsi Manjuntak Jalan Peruntel Raya nomor 35 Telkom Mas wilayah Tolu. Asaroma sude anak sekolah minggu ni huriata diibadai. Opat pasat iuran bulan Maret manang iuran tahun 2026. Di Parminggota Sadarion pasat pelian bulan Maret manang pelian tahun 2026 dohita marhite amplop tu inganan daun para di huriata. Tapasat ma di bagasan lasni roha. 5. Kunjungan pastoral huria. Di bagasan minggon patupan ni huriata do kunjungan pastoral tu Jabuni ruas nadong di wilayah 2. Tatanyakon ma asa denggan mardalan ulau ni. Onom amplop operasional huria. Di Parminggota Sadarion pasat amplop tujolo dohita imat tu operasional ni huriata. Tapasat ma di bagasan lasni roha. 7. Ruas Namar Said. Para halado do sude ruas ni huria KPP Tamarunang mananyakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Setuhata mana mangeleon hamalumon dot hahipason molo adong sian ruas ni huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu para halado manang pandita. Ruas Namar Said sada Agusta Kristin Borussia Nipar Naposubulung wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2. Amang Esia Nipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu Amang IFH Sitorus wilayah 2 wilayah perawatan di Jabu. 4. Amang IFY Sinaga wilayah Tolu perawatan di Jabu. 5. Amang H Hutajulu wilayah Sada perawatan di Jabu. Walu ruas Namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nama ulang tahun siang tanggal 27 Februari saat tanggal 1 Maret. Setuata mamangaleon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun Sada Wilson Tua Simanulang 22 Februari 1995 wilayah 2. 2. Jose Alexander Tuege Naposubulung 27 Februari 2000 wilayah 2. Tolu Amang Febriar Topan 27 Februari 1984 wilayah Tolu. 4. Naga Febrian Sitinjak SD Naposubulung 27 Februari 2000 wilayah Sada. 5. Amang Segar Huta Barat 28 Februari 1985 wilayah Sada. 6. Theodora Ranica Borsiaturi anak sekolah minggu Sada Maret 2020 wilayah Pergodungan. Poda Tulu et 16 di tangan nasiamun do ganjang di umur jal di hambirang na do hamoraon do tamuliaon. Sia ulang tahun pardonga Sarepion. Para halado dot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang Pasaton. Selamat ulang tahun pardonga Sarepion. Turuas nama rayaon siang tanggal 27 Februari saat 1 Sada Maret. Ruas nama rayaon Sada keluarga Amang E Sihita Inang Abur Simanjuntak 27 Februari 1980 Sada wilayah Tolu. 2. Amang JH Simanjuntak Esos Inang A Borulubis SE MSI 24 Februari 2010 wilayah Tolu. Setuhatama na setoktong mga leon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10. Ruas Narotu Parmingguan Sada
Minggu 22 Februari 2026 Permingguan Magodang Manang Umum 126 alak. 2. Minggu 22 Februari 2026 Permingguan Anak Sekolah Minggu 55 halak. Tolu Selasa 24 Februari 2026 Pertanyaan Wilayah Sada di keluarga Amang M. Hasibuan Inang Situa M. Burmanurung 45 halak. Warta tambahan penjajakan pelayanan Sorowako Wawondula. Gereja melalui seksi sending dan pimpinan jemaat akan melaksanakan penjajakan pelayanan Sorowako Wawondula pada hari Selasa 3 Maret 2026 sampai hari Sabtu 7 Maret 2026. Marilah kita doakan agar kegiatan ini dapat berjalan dengan baik. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon nadong di hitabe do di slide LCD. Songoni ma tikting ni huriata di bagasan minggon tatangnyakon ma asa gabi pasu-pasu do lasni roha di hita tarlumobi gabi hamuleon di gorni tuhata. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 715 ayat sada dohu udukna uhukma tapasahat pelean sada A sada B do 2.
Dami ni debata na sumulong siyan sa luhut na roha. Ima namang ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatan ni dibata nagabid siyamita di minggu ta sa darion, di minggu reminiscere na marlapatan sa ingong makadenggan ni basam imana dene siyan Johannes bidutolu mamuka siyan ayat na parjolo tolhas tu ayat pasapuluh pituhon asa di jauh kami matu hita saluhut na tapayot ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Tuhan Yesus tuho si Nikodemus asadong ma sahala sian aka parise situ ni Yahudi na marguar Nikodemus naroborngin manopot ibana jadi dok ma mandok ibana guru nami huboto hami doho guru narosian dia bata aidang terpatu pa agya isi tadda songon nabi nami iya so dia bata donganna dungini na Jesus mamangalusi ibana tutu si tutudo nahudokon tuho iya so tubu jolma sian gijang dang tarbaisa marnida harajaon ni debata dunginin na si Nikodemus mamandok ibana so dia matarbahen tubuh musi halak iya nang matua tung haulas sama mamasuhi si beyon ni inana asa tubuh jadi dulu si Yesus ma tutu si tutudo nahudokon di ho anggo so tubuh jolma sian aik do siat todi dang habong otasa harajaon ni debata daging do na tubuh siat daging todi do na tubuh siat todi unang malongang roham ala hudok tuho ikon tubuh hamu sia gija namangulus doa logo do pak lomo ni rohani dibegi hodo parngongosna alai dang dibotoho habor hatanna manang hasa hatanna lasongonido ganup nang tubuh sia todi dunginin na si Nikodemus ma mangalusi ibana songod dia matar pajadi jadi na Jesus mamangalusi ibana ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi tutu si tutudo nahudokon di ho uhatahon hami do nahuboto hami jala huhatindako kami do nahuida hami gabedang dijako kamu nahuhatindako kami gariaka na ditanoon buha tahun tuhamu tang porsia hamu tung porsia mahamu molo buha tahun tuhamu akan na di banua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang iya so naung tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian jadi songon naong pinatibo ni si Musa uloki di halongonan songoni na yung patiboon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saling-liling na ganup na porsiya di ibana ay songonod do holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasa saday di lehon asa unang mago ganup na porsiya di ibana asa hanguluan na saliling-liling na di ibana aidang na disuruh di bata anak nai tu portibion asa uhuman na naeng paluon na portibion tahe ubahen na disuruh ido yanggo sahat na horas ma dihita hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong piga-piga poin, piga-piga turpuk, piga-piga ayat yang saya yakin itu tidak lagi asing dari pendengaran kita. Jala hampir ganup minggu mungkin, manang ganup adong ulon Natal,
tabigi do ima talumobi di ayat 10 onom ay sonot do holong ni roha iya jot dei tabigi alai berengot tamajo amang inang turpukon ima naparjulu ternyata tidak bisa memakai logika berpikir untuk memahami firman Tuhan. Dang boy ape pakeun logika berpikir lao mancakon hatani di bata. Sada Musa sada ayat sada pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Molo logika berpikir dia akan beranjak kepada adakah bukti? Isi colman adong di sina mangidei. Yohanes sada ayat sada dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai debatado namamboto saluhutna persoalanna laho memahami laho mengenal karakter debata molo marhiti logika berpikir dang dapoti amang ina tidak akan pernah berjumpa ketika memahami firman Tuhan mengandalkan logika berpikir yang ujung-ujungnya harus ada bukti real. Nikodemus halak Parisi yang taat akan aturan napaduahon Nikodemus dia mahkamah agama molo ditikion didokom mohon mungkin yang dituakan yang dihormati di salah satu agama nama rapatan jot berarti mancaha hatani debata jala Nikodemus dia seorang guru hobartu nadi hatindakon ni Yesus ima didokon jadi nina Yesus memangalusi ibana ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi dihatindakon Yesus do isi Nikodemus alai berengot tama amang inang bagaimana pengakuan Nikodemus ternyata di dalam apa yang dia pikirkan di dalam apa yang dia pakai yang dia imani ada kekosongan alani iro ibana alai puasa ma ikon borngin ibana ro manopot Yesus naparjulu sahala guru au orang yang dituakan orang yang dihormati dang ulu pakiot dupi igu alani borngin ro ibana manopot Yesus ditiki ditopot Yesus parjulu sehali amang inang berengotama ada pengakuan Nikodemus alani dia tindakon Yesus isi Nikodemus berengotama dia dua naro borngin manopot ibana jadi dok mamando ibana guru nami huboto hami doho guru narosian debata ini adalah pengakuan Nikodemus. Dia mengaku bahwa Yesus ima guru na ditongos debata anak ni debata na saor tu debata na didongani debata dia tindakon ibana alai ado alus ni Yesus tutu si tutudo na hudokon tuho ia so tubuh jol masyan gijang dang tarbai samar ni dah harajau ni debata seolah-olah amang inang kalau kita baca ini sepertinya Yesus gagal paham dengan pernyataan dari Nikodemus seolah-olah ternyata tidak wah ala takasdo ditanda Yesus isi Nikodemus si boto surat doho parjamita doho guru doho mahkamah agama doho alai molo paki ommu dope lao manjakon lao mangatusi hatani di bata marhiti logika berpikir dang marlapatan jaladang martubur natarsuan hatai
Imana ni do Jesus tu ibana. Ikon tubuh doho namar lapatan iko siat toti do iko siat debatado pangasahon laho mancakon hatai jala laho mambaritahon hatai disodo amang inang mulu tatari tu parang uluta ulu du sipatahi ta inalau pajupang doh debata di bagas santang yang ta parjulu natadokon pengakuat tado tu debata tutu doh Tuhan nama nada au. Ini adalah pernyataan kita, bukan pertanyaan kita. Ini adalah pernyataan kita. Alai mulu tauduti muse ganup akatang yang ta tarida ma songo dia do pangasahonon pardalani ngolu marhiti logika berpikir do manang marhiti haporsyota amang inang. Iduna boy poin na parjolo berengot ta songo dia Jesus paingoton Nikodemus dang tarbahesai molo logika berpikir do pangasahon na poin na paduahon amang inang ima na didok di ayat 10 sada tutu si tutu do na hudokon diho hu hatao kami do na huboto hami jala huatindako kami do na widahami gabe dang dijako kamu na huatindako kami. Bagaimana Nikodemus seolah-olah ingin menunjukkan kami sudah melakukan ali tabering maah halus di Yesus hidup musi gari akana ditanoon huatahu tuamu dang porsiamu tung porsia mahamu molu watahon tuhamu aka nadi banua gijangi adung perdebatan adi ima taringot tubuh napa dua halion alani adung sahalak teolog namandokon tumagodo lahir 2 kali mati sekali daripada lahir sekali mati 2 kali. Didikidija bukui iman di surat Ton Yohanes Calvin bagaimana dia menyatakan mana yang lebih baik lahir 2 kali tetapi mati sekali daripada lahir sekali tapi mati 2 kali. Itu tatarik ma amang inang didik tubuh kita ketika kita lahir kita sudah lahir tetapi ketika kita mati kalau tidak di dalam pengakuan iman Kristus ikuntong do mati hita anong di padua halihon ima tu penghukumani alai molo tubuh do hita 2 hali tubuh narosian dagingi jala tubuh muse narosian todii tutudo mate do hita anong alisahali mate mahita sian perdagingon alai tetap do hita mangulu di bagasan pertodion imagabe parjabar di harajaon ni debata iduna boy berengot pa amang nabi nasat ni Yesus tu Nikodemus. Oleh karena itu bagaimana kita bisa melihat karakter Nikodemus amang inang tarlumobi dihamu remaja na poso bulung pergeseran memakai logika berpikir menjadi memakai iman di dalam melakukan dan menyikapi setiap firman adong do asusaan aduh berengot tamada aduh perbedaan ni narosia todi do narosian daging beringot ta maju amanginang da tengok dope ketika Natal nasional apa dikatakan oleh Presiden Prabowo satu hal ciri khas orang Kristen adalah ketika ditampar pipi kiri maka dia memberi pipi kanan nama lapatan ima kasih iman narosia todi
Ale buha berengot tama amang inang di pardalanan ning uluta di Portibion, buha manarosian Portibion, buha manarosian daging. Mulu dipastap siamun leono do abirang daong. Mulu dipastap siamun bahepeng namoda cair lapor polisi itu tahe itu di pahata-hata iba lobisiani di pahata-hata na pahata tahun iba ima narosian daging alei narosian toti di pahata-hata iba buanon nama na pahata tahun iba tutangiang niba mauldo molo dihata mang patita gampang ale mangulahon kita mana mamboto alanima amang inang berengon ma diturpukon songo dia Yesus na paingoton uut pasingoton Nikodemus asa menggeser merubah cara berpikirnya dari logika berpikir menjadi iman yang menguasai pikiran. Ikun pinatalu dua peroha, ikun pinatalu dua pe apa akasakap, holan laho patol hason, holan laho patuluson, sakap ni debata di bagasan ngoluta. Alanido dido Yesus amang inang imana di ayat 12 na kaning. Mulu saliling taringo tu pardalanan ni nguluhon, marhiti pardangigon do ape di pangasahon. Buhama mangatusi taringo tu Banua Gijang. Bagaimana kita bisa menyikapi tentang apa kehendak Tuhan, apa rencana Tuhan di dalam kehidupan kita kalau kita masih mengandalkan pikiran kita menyikapi apa yang Tuhan katakan, apa yang Tuhan sampaikan di dalam kehidupan kita. Alani mulu beringot tanah kaning amang inang di epistel taringot tu pada ne baru ima salah satu tirket. Apa persyaratan ketika aku harus tubuh padua halihon pagita nah parjolo di epistel di dokoma ima memaafkan. Bagaimana bangsa Israel so dia bangsa Israel nama ngose padan na tu debata ale muruk tu debata tidak dikon di batado nasida, di pasiding di batado nasida, tidak. Hotdo padan ni debata tu bangso Israel. Debata gabe tuan nasida, jalan nasida, gabe bangso debata. Itu naboy berengota salah satu persyaratan. Napa 2 tahun berengota manusia kita bisa melihat di Evangelium di Turpu Jami tahun ada persyaratan yang kedua berengot tama amang inang ima taringot tu holong sadalat tu memaafkan dengan kasih. Kalau seseorang itu hanya memaafkan tidak mengasihi dia akan sia-sia. Sama seperti tanaman yang ditanam tetapi tidak ada pupuknya, tidak ada tanahnya, malah dia akan dibiarkan dan akhirnya mati. Diduk mamuse dia 15. Asa dapo tanah ngoluan nasa leling-leling na ganup na porsia di ibana. Ima diduk. Ay songono do holong ni rohani di bata di Portibion, pula do anak na nasa sade di lihon. Kasih yang paling utama yang diberikan Tuhan. Itu amang inang. 2.2 syarat ini mengantarkan kita untuk lahir baru. Dang songon na julu biau panguhum, dang songon na julu biau pahata-hata dongaku, alai sonari nunga parholong biau. Wah. Alanunga adong maaf di dalam hatiku. Dang tarbain nau mandukun meminta maaf kepada orang lain. Alai nunga huwa tahoni di bagasan tanyaku. Dang tarbari tahun au taringot tuolong tua kahalat na asing. Alai
bui manian hupatuduho ni di pardalanan ni nguluku. Karena kan salah satu penghambat asa buyon lahir baru amang inang. Salah satu narodo tu pikiran gabi ikunau mah namandokoni padita. Gabi ikunau mah namandokoni amang inang. Idu na jujut. Ali parjulu pasaha mai amang inang. Tu de bata. Songon ede pungan nama ditahe manang punganina pasahat madalanmu itu tahe dang pasahat dalanmu tu halak na asing ale parjulu mah pasahat tu Tuhan de bata asa to di imana mangajari paturihon pardalanan ni nguluta amang inang jala di ayat naparpudi di ayat 10 pitu onmah nagabe ojahan tungoluta aidang na disuruh debata anaknya itu pertibion asa uhumanna kedatangan Yesus bukan yang paling utama, bukan untuk menghukum kita ingo maya manginang ali haroron Yesus tu pertibion tungoluta na omrikot ima di rumah muse naing paluon na ngolum naing paluon na pertibion ubain na disuruh itu asa unang gabi taringot tu penghukuman yang paling utama, tetapi adalah keselamatan idu na umrikot na ikon botoota di haroron ni Yesus idu amang inang muluboy berengota di topik minggu sadarion di rumah balgado holong ni rohani debata di portibion kasih Allah besar akan dunia ini adalah pernyataan bukan pertanyaan. Tetapi ketika kita pakai logika berpikir, maka ini menjadi pertanyaan. Kasih Allah besar akan dunia ini, benarkah ini? Soona di pasiding di batado ngoluku, molo pakiota do amang inang, pardagingon gabi suku-suku do naro. Ale mulu pakiota do amang inang, hapor siaon natutu, nasian toti, nasian di bata. Oma nagabe sikapta. Ini menjadi pernyataan kita. Kasih Allah besar akan dunia ini. Apapun kondisi yang aku alami, apapun pergumulan yang harus aku hadapi, kasih Allah besar akan hidupku ini, akan dunia ini, akan keluargaku ini, akan pekerjaanku ini. Odo naboy berengota. Alani las marohata amang inang di minggu remini sere dipakulingi kita saya ingo ma akadenggan bahasa ni debata nata jalo di bagasan ngoluta idu nama naruhok kita idu nama dongani kita asa tutuma kita lahir baru alani dohonoku mamang inang kepada remaja naposo bulung selamat lahir baru, selamat di dalam Kristus. Peop mai, jaga mai di bangsa roha, dohot pikirat taganum. Unang alani kondisi, unang alani halak, gabe magoi. Ikon tajaga mai, nanunga tubuh hita padua halihon, tubuh di bagasan Kristus. Gabe parholong ni roha mahita di pardalanan ni ngoluta. Amin martangnya kita. Mulai tema oleh Tuhan di bata marsaringar hatam di tonga-tonga par minggu nami di tikyon tutudu oleh Tuhan di bata ikon haporsion na siya kodo upang asaw kami laho madalani ngulu nami uud mancakon hatam di roha do pikiran nami ajari dongani ramuti jala pasu-pasu kami dinalao mameo puhut maka nguluhon hatam tikoponi marhiti totim na mangajari kami asa totong maka nguluhon hatam di bagasan hapor syaon natuku ditikio pe Tuhan di buah kami komos di bagasan tangyang nami huriam HKBP tamarunang pasu-pasu huriam pasu doni huriam pasu-pasu
ganup aka pengurus kategorial, ganup aka seksi dewan di tengah-tengah ni Huriam, ganup aka panitia na pinajongjong di tengah-tengah ni Huriam. Pasu-pasu ruas ni Huriam, sian horong sikola minggu remaja naboso ama ina lansia di ganup parngoluhon, di ganup aka ulon na bele Tuhan di bata. Pasu-pasu ganup aka rumah tangga ruas ni Huriam, pasu-pasu saluhutna aka pardalanan ning uluna, molope adong na di bagasan habot ni roha, di bagasan sitaono na dugdog todim matuhan na mamitori roha to pikiran na mangapuli ibana, mangapu siya kahilu-iluna asa totong manatap tujolo naradi doho manguluhon ngoluna manogu ibana. Kanup akar ruas ni Huriam na di bagasan hagaleon pamatang, di bagasan parsahito na siroham, pasu-pasu ibana, pasu-pasu ngoluna, pasu-pasu ganup aka terapi na di patupa tunasida ima ale Tuhan Agusta Christine Borussia Nipar, amang Asia Nipar, amang EFH Sitorus, amang EFY Sinar na di bagasan las neroha di kanup aka pasu-pasu na jinalo na sida siako marhiti